Ale, shalom, Area of Thought nabon uvin, tuni lha, eimi podcast ve jouse nabon un chibai. Tun lha kisukhom thei kit uvin, loipa toh. Tun lha topic poimo tah ahivanga, a topic hi hahsa jep in, hahsa jongle apoimo jeh a chu sei teitei ham, loipa koma kasei in, einoppi jeh a chu avel in ama chunga kipa thu sei kit uvin, chuchu ipi ham tile, chate khang ijat ham khat a, asin dan pa hi, akhohsah dan le asin dan pa hi, akhang a hung kiboi hitan. Ahivanga chu akhohsah dan direct a sei sanga chun, ipi ham, ibol khel pau, neokhat point out thei pa lang chun, na, che leu hen toh, kan sei khom diu chu hile, pa cha, nang nu toh pa toh, ahung let phat le, itia kihou dan gap pa hi abei ji tan, akimu da kati pon na. A gap pa hi abei jing pa hi, apa nung ngam tah hou lou, acha nung ngam tah hou lou, chu hoi a ipi, in sei diu hin tin, poimo kasa mama jing in che hi, kihoulimna chu ana pan ngal u te na. Ihetsah ma bang uva chu mi jouse hin ichate hi ilungset cheh u hin na. Cha kilungset lou koima umpoi. Cha chu kilungset cheh, kidei mama jing, kilungset mama jing, amaho dinga chu thi ngam ngen. Ahivanga chu idei, adei dei bolsah jing, dei dei chohpeh jing, chu ilungset dihtah ahi dem, ahilouleh cha lungset dihtah chu ipi ham na. Iti lungset chu cha lungset hi ham? Iti sin chu cha lungset dihtah sin ham, khohsah ham? Kipa chu neocha khat na, nin seipeh thei ding ham? Amasan kipa umin, mipi ho masang a thu isei masang uvin, khat isei dia warning na. Tia ilou ahile, agel khel louna ding uva chun themkhat gasei leu hen. Mihem akihi soh kei in, koimacha abulhing, abukim sel a kium poi. Ei jong chanei, mi jong chanei ahin, ei chanei dan, ei cha khohsah dan chu mi khat vet dinga chu lhinglou maithei. Na, khat chanei dan, khat cha khohsah dan chu ei dinga lhinglou maithei ahin. Hiche a chun koimacha kioimo tona dinga isei u ahipoi, mo isei got pau chu alaidong pa chu Torah dungjui in hiti jole ti pa chu isei got u ahin. Tia chu ei teni a chu a perfect e. Kei teni in kachate kakhohsah bang uvin, midang hon jong nachateu khohsah uvin ti point a isei ahipoi ti pa chu amasapen a kaga sei masat nom pen ahin, ajeh chu. Hijole, seithei pen chu, ei jong min ei vele min ei simmo maithei ahin na. Hiche ho chu ijole, ei jong jiltil akihi jeh a chu, ajeh chu boina chu ipi ham tile leiset hi, cha le nao khohsah ding dan kiti hi athemsa a Hashem in, Pathen in, eihung pe ding uva chu certificate, nang hi chanei thei dinga nalolhing tai tia certificate iga bol, iga pass uva, certificate ikisan nau khatcha umlou hi chu. Tia chu mi jouse chun ithi chan uva chu ijil ding u tina hi chu chate khohsah ding dan pa hi. Hiti chun, gelkhel pou hitiuvin, thu hung kisei ding jouse hi na. Gelkhel pou hitiuvin, ahi ding dol tah pa chu ibon uvin jui thei cheh leu hen ti pa deisahna chu in sei u hintin, in sei diu hintin. Achun, question pa chun lut leu hen tun. Asei dan a chun, ichate lungset dihtah chu ipi ham iti chu na. Ale, hiche Leng Solomon, hiche thu pa hi Leng Solomon in asei dan a chun, Proverb a sei chu. Proverb 13 na chu, 13:24 na chu asei in, ipi asei ham tia ahile, acha jep dinga kona kituh tang khat chun, acha ahot ahi e ti chu. Acha lungset ahipoi chu ma chu. Hinla acha lungset khat chun, athununna dingin akhohsah e ti chu. Ipi asei nom na ham tia ahile, eihon tua jep ding ti phat a chu inlang style a chu, India lang style a chu jep ding ti, nidang lai khanga mola kijep pa seina hilou chu. Jep ding chu pho ding, na, hil ding. Hil ding. Hil ding, tina hi chu. Ale hiche pa dungjui a chu acha hil ngamlou, pho ngamlou, ahilna a jong imacha sei ngamlou. Kihet mosah jing na. A last nga. A last nga jing khat chu, hichu chu cha lungset ahipoi tina hi chu. Acha lungset khat chun English pao a sei le kichih jo, eipao a kichih lou chu, eipao a meaning lhing jou hi ana. English pao chu sei ding a chu discipline pe thei chu, hichu cha lungset ahi e ti chu. Ale, hiche hin bol ding a chu, nikhat ga sei sao be leng. Cha gapho gajet gahil kiti hi, hilai a proverb asei nom pa chu ipi sei nom ham ti ahile, eihon ihet khel pau chu, chate kahin hil ding nahi, ka napa kahi in kahin hil ngai, ati chu, nu le pa na. Ahoi e ti chu, ahi ding mong ahi e. Ahivanga hiche pa chu, ahilou ahile, chate khat in thilpha khat abol kha ahile, na them tave, ahoi tave, itiu chu. Hiche kom kah la hi chih thei ding ten khat um chu. Cha hi pholou a koilou ding tina hi chu na le. Pholou a koilou ding, pachat lou a koilou ding tina hi chu isei nom chu. Pachat na hun a pachat ding, hilna hun a hil ding tina hi chu. Ti chu cha lungset tina hi chu. Hiche teni chu na chepi theilou ahile chun cha lungset lou tina chu. Ahile hiche pa chu gasei sao ve leng. Hiche pa hi apoimo jeh a kasei sao teitei ahi na. Hichu ihet khel diu kakichat jeh a chu kasei ahi. Kholou chu kholou. Chate pho ding, ahilou le, pachat ding iti phat le chun, mi khenkhat in achate apachat dan khu dihlou chu. Abol jouse a pachat nu chu. Ni, hilou, pachat dan pa hi, itai gasei le hon. Tekah na example a, chapang neo kum 4, kum 5 ho vel khu min thil jih hung thalum pan man chu um nan chu. Ahile thil jih khat ahin jih chu ahung vetsah ta chu. Ahung vetsah, na them tave, ahoi tave, tiu chu na le. Ahile ama na pachat hi chu. Hiche ama na pachat pa ho, hita chu na pachat jom peh ahile, achai chu na kichapo sah ding ahi ti chu. Okay. Kichapo sah thei le chapang chu, acha kapan them isah na. Wow, ti le kei mi bol thei tah kahi la. Kabol jouse them kahi la na. Them kahi la, tia kigel a kichapo sah thei chu. Huti jeh a lekhabu, amin jong kaga hai bibin na. Ni ngai te min ten lekhabu jih pa. Aseina a chu ipi asei ham tia ahile, thilpha nacha in abol phat teng le, ama chu pachat hih in lang, athilbol pa chu pachan ti chu. Ipi sei nom na ham tile, tua drawing ho chu la le hen. A drawing pa chu, ahoi kasa tave, kadei tave, nal kasa tave, ama chu na jaosah lou ding ahi ti chu. Na them tave pa chu jao lou ding. Okay. Athil pa joh chu na sei phat ding ahi ti chu. Vang chu ama chu kipah thotho ding. Ama chu kipah thotho ding chu. Hoi kasa na e, kadei tave nati ngai ding chu. Athil pa joh chu na pachat ding ahi ti. Tabang chu na pho ding tin, na hil ding tin jongle, athil pa chunga chu na lunghan ding ahi ti chu. Ama chunga hilou. Direct lou ding. Direct lou ding. Lekha bang hung fail kha ahi na chu exam a, ajihna chu hung fail kha ahile, mark hung lhom u ta chu na. Iti dan a, hiche lekha, mark jong hi na. Mark jong hi, tabang a hi, abol u ham. Ipi ti ham. Acheck khel u ham. Acheck khel u ham. Tia hi, thil, ama chu ngot lou ding ahi ti chu. Hitabang a phoh thei pa chu proverb in aseina ahi e ti chu. Hitabang a ihin phoh thei phat le bou chun cha lungsetna pa chu adih chet pa ahi e ti chu. Ti chu, ahoi in, ahin, ama le, lunggel ding, saupi, mi nupi pa tinga chu, kingaitu. Saupi ga gel ngai in na. Hijongle, chu chu, definition dihtah ahi in, nal kasa in, hijongle. Chu chu, hapia, ijole, um kichi in din, chu chu in doh diu din, kipa um in. Mi jouse in, ajeh chu tua hi hung kisei pa, chate pa hi, loipa nong neo khat akiphat lam na thu sei tan, kei koma hung asei kha ahi in. Avel in, hin sei be leng. Ti chu, ei hung ki perfect lou, i chate ni mana, i vet, i jil ngen ngen hi nalai a, iti choi kisei ding ham, ati in. Midang asei um le chun, kasei hon lou ding hin, itabang hi, asei koi, kasei nom koima um poi, ama hi, hapia kasei jeh a chu, kan seina nau ahi in. Keini jong ajil til, akipan til, kei vang vang chu akipan til mama kahi jing in, ama hile, sot in ana kipan tan acha ho, jil til angaidan pa ana he tan. Tuni, kasei pen chu akiphat lam jeh a chun, nabol dih pa chu isei hon ding ahi poi, to do list a najih pa chu, nang nabol got pa chu, nahet pa chu, najil pa chu, nabol got ho sese chu, bol nai hih jongle chun, isei doh a phai lou ham ti pa chu ken katepna ahi jeh a chu amang chu chu an gel thin chu chu nal asah jeh a chu, dih asah jeh a chu hung nom hiding kagingchai na. Ipi jong le chu ka chu ka kihou kit hon tapon. Aban che jom mu tin. Hutile, cha lungset dihtah chu isei tauvin, ipho, eimi ten isei khel khat um in na ya. Hil toh pho hi isei, igel khel u chu. Apa ten ahil jouse khu, eimi style a khu apho hi chu. Na. Lou ichi khel u. Lunghang pai pai word khat, chu. Word khat na miss chu. Hil um a na, pho um a, khoukhah um chu. Kibang lou chu abon uva chu. Kibang lou chu. Ta chu khoukhah pa chu iman ngai chu. Eiho a hi kipho pho in chu, o sanga i kihou hou in chu. Pita chu chu bol chu ka, ni ti ngen ni na. Ahile hoilai ta chu. Ka hil thin tho um lou na. Chu chu ibol khel tauve tua, akidei pen hi, katup pen chu in seidoh taleng. Ngamtah a kasei ahin na. Tu vi, kasei nom poi nung le, skip ing katin chu pen chu. Sei to, ko lo pe. Tua, a channel hung kibol hi, mong mong hi, tun YouTube dang ho banga midang in asei jin nop mo kasa jin jong le. Chu pen chu tun seidoh ing katin, asei ho koma ding na. Sum namu khat hi, pida YouTube na start a nabol in. Kalung, kabol dan toh kitoh mo mo le, adoh donbut di jong kahepon na. Kei chu, YouTube a sum mu dinga bol. Ihet lou uva ahile, YouTube a sum mu hi abaipon, natong bailou hin sum imuna dinga na. Sum muna phot phot hi bailou ahin. Ken kahet mong mong jong katipon kahet lou, ahi dihpon jong le. Neocha chu achi dan kahe ni vanga chi channel kibol hi keiho, kei private na hung ahipon na. Tun, phat sea hapta sea video hung pot nong ahipon, hitabanga sum muna dinga kibol mong mong chu ahipon, eimi a dinga chu phat chom ne, neo khat pohdoh thei eiho side na, keini side na ahilou le, loite tuchi group ma, eimi podcast a, side na, kikhelna chom neocha khat mi khat le ni anei kha le tipa, deisah jong kipodoh ahin. Tun, itapui in lut kit taleu hen. Mi khat, ei langa kipho chu na, kihil pa chu kipho ngen ngen hi chu ya. Ahil toh pho ko. Chipen hin chapang a dinga ichan a asuhboi am ahilou le, kitilkhouna langa akile lah thei am ahilou le, kithangtomna langa alah a hung phai jeng thei am ahilou le, chi khel nom jo am, hung pha sanga chi khel nom jo am. Torah hilchen ho dungjui a na. Alhangpi a chu chapang kiti hi, kipho kiti hi, chapang a dinga lungneona hi tu chu. Kipho kiti hi, chapang a dinga lungneona hi tu chu. Ivrit pao a chu bikoret hi chu. Kipho ihin ti phat le chun, a meaning chu Ivrit a bikoret iti phat le chun, athilbol pa khat, abol hoi am, abol hoi hi am ti, na vet sui, na vet lhah jing tina hi chu. Mi pilhing tabanga. Mi pilhing tabanga, na vet lhah jing chu. Chu chapang a dinga hilou chu. Chapang chun abol ding chu, khatvei teng le ase abol ding, khatvei teng le apha abol ding. Hichu ama dinga chu akhanletna hi chu. Alhuh, ti di ha na. Alhuh apilhinna hi chu. Ase abol lou ahile apha helou. Alhuh chu nop nopna langa ata hun hi chu. Ata hun hi. Na. Hutia chu khatvei teng le, thuhil ho na seidan uva chun, chapang, Gemara jong story um a na, story um a, Rav khat chapa hi, pilhing be lou khat um chu, pilhing chapang a, aneo lai a, mi um chun autistic um chu la, autism, na, autism um chu. Ahilou ahile, alhuh kihong be lou um chu. Mi mo. Mi mo khat um chu. Hiche ho tabang ho vel ding a khu, amaho tabang vel ding a khu, ka pho phal lou hi chu. Alhuh u, apilhinna dinga khu, thil asuhset u ngai chu. Hiche thil asuhset jal uva bou chu, ase e ti ahin het. Ase e ti pa chu ahin het thei ding u, hiche jal a bou chu, alhuh u pa chu hung pilhing thei u chu. Huti jeh a chu, eimi ho context in sei leng, het ding u chu, thuhil hon asei, aha sei teng uvin, chapang chu aneo lai a chu, pho ding phat het angai e, atiu chu. Pho ding phat het angai in, thil jouse a chu apeh peh a hi pho got lou ding ahi e, atiu chu. Abol peh, abol chai peh peh a khu, kipho khu, chapang a ding ahi thei lou ahi, ati. Na pho nom ahile, a haimil jou nung u le na. A khonung a na. A khonung a bou chu, hitabang a na bol pa chu, hoi kasa poi, tukal, hiti, ahilou ahile, hiche pa chu, tua kasei pa chu, ga correction bol, ga bol leng. Chapang kiti hi, amona na sei masat ahile, amona chu akipom nom lou chu. Ipi dang hitabang na bol lou na ti masat ngei ngei ahile, ka bol lou pi a ta kile pe diu chu. Midang ngoh di chu. Hiche chu na bol jom ahile, achai chan le, jou sei hat hung hi diu chu. Danger. Ucha chu na pho nom ahile, ami, ahina pa, aphatna pa na sei masat ding. Example a, nang hibanga mipha hi a na, hitabang bol ding na kilom mo na e. Mipha hi a nang na ti pa chun, hiche pa chun security na pe masat chu, lunglitna na pe masat chu. Aho tia le chun, hibanga mipha khat ni, hitabang a bol ding chu, ka tahsan poi. Ale nang na hi jing ham le, na ti phat le bou chun, thutah hung sei pan diu chu. Ka pa in, ka nu in, ka hina pa ahe in, tabang ding in ei gingcha poi, aho tia le kei ka kikhel ngai ti, ama, acham acham a hung kihe in chu pa chu. Aho tia le, na. Sei bang chet a chun, hil phat, pho phat het ngai chu na. Hil phat, pho phat het ngai, chu chung chun a chu ahil ding dan um kit ngai. Ok. Ahi tia ahile, neo a pat a hi mo hil hil ding, mo pho pho lou ding tina ahin na. Ahile, mi khenkhat ngaidan a, kei jong ka toh kha in. Chapang chu, chapang ahin hi, phong pho lou ding, hil jong hil lou ding, abolset jong hi, ase a gel lou ahin, achamcham a hung let phat le, adih le dihlou hung hetante ti jong um in na. Ama seidan a chu chapang chu, dihna khat um hijongle, ken vang chu dih kasah lou ahin na. Ken jong kahe pon na. Hijongle, kei gel a vang chu, inge, ahile question chu iti chan chu amaho gel dan a chun na. Iti chan chu chapang hi a pho lou a koi jing jing ding ham. Thil ho suse tei. Window ho suse tei. Touna ho suse tei. Na. Kichom in ta na. Ahilou le. Achu kichop chop jo suse in ta chu. Ahile touna chu sofa chu more than 7000 hi ei tei na. Thil poimo hita chu. Ai, boi lai a chu kichop lou ding, kichop nung le. In mai a kichop ding, insung a tula a ga kichop ding ham. Ti pa chu seimo ham, na. Iti phat le sei ding ham. Ahilou le, iti hil ding ham. Ne na. Ipi age chetna chu, amaho gel dan a chu hil phal hitam le, ne na. Amaho gel dan a chu, ahung chi ati ahile, kum 13, kum 14, ahung phah phat le ti ni chu. Nang gel dan a ipi ham? Proverb bung 22 chang 6 na chu. Chapang chu aneo lai a, ti chu. Aneo lai a kona najil til ahile, ateh chan gei a, ahaimil lou ding ahitai ti chu, alampi chu. Alampi a kona pet mang talou ding ti chu. Aneo chan gei ti phat le chun, ateh chan gei. Aneo a pat a kati na. Aneo a pat a nahil ngai ti na chu. Akum lou pi, aneo a pat a, akho het thei a pat a chu nahil pan ngai ta chu. Ahinla, hichea hi hetkhen ding chu ipi ham tile, asei be na uva chu. Chapang hi, ihil masang a hi, icha chu, koi tabang ham het phot angai e. Hiche pa chu nu le pa khut a kingam chu. Hiche pa chu ijil phot u ngai chu. Ka chapa hi ipi tabang mi ham. Ka pho a le, thase peipei mi ham. Ka pho ahile, akilep mi ham. Na. Ahilou le, ka pho ahile, akap mi ham. Hiche pa chu ihet phot u ngai ahi e, ikijil phot u ngai e, ichate uva kona lesson ihet phot u ngai chu. Ipi tabang mi ahi pau chu. Apha u le chapang khat chu, amo um thim pa chu, achin jih jong hi mai thei. Achun abol ding pa chu ga seipeh le chun, hiche langa thilse pa chu abol lou mai thei chu la. Na. Langkhat langa chu, chapang khat chu na pho nom ahile, henge thilse abol, apao lou khat bang chu. Na pho kha ngei ahile chun, pao lou chu, alungthim jong sei lou. Na, ka chapa, amilai pa bang khu. Pao lou chu. Abol set jong le sei lou. Abol phat jong le ga hi het hut lou. Hita khu um hi chu. Hitabang mihem ho dinga khu, het ding chu ipi ham tile, amaho khu. Ahei tup ding dan pa, ipi ti thu pat leng. amaho in apom thei diu em ti pa hi jil phot ngai chu. Hiche pa chu jil lou a, i lunggel a um um pa chu i sei kha a, chapang jouse, i cha jouse, i hil dan, i pho dan jouse, thakhat a chu kibahsah lou. I kibahsah ahile chun, cha chu kichai ta chu. Chapang hinkho chu kichai ta. Khovel a adih jouse, apha jouse chu. Hiche hi adih ahin, suhset lou ding ahin. Dan na suhset nung. Ti pa chu kichai thei lou. Kichai thei lou. Hiche pa chu ami hina tutu a chu hil ngai. I chate chu hetchen ngai. Hetchen ngai, dih chet. Hetchen na dinga chu ipi bol ngai am? Hetchen na dinga chu ipi iti bol ding ham tia ahile. Chu nu le pa hina dol a chu i jil u ngai. I chate phatpi ngai ding. Dih chet, dih chet, i chate phatpi ding. Na, nikhat a, minute 5 ham kahepoi, minute 10 kahepoi, kihoupi ding. I umpi khu, ina i umpi khu, chate phatpi ham, ahilou le. Chate phatpi momo a phat khu gonpi ngai ham. Ajeh chu kadohna um ahin na. Mi pa ten, eijong ana kihin, ni na, kei jong, kathim tai kati nei pon jong le. I try, tua hi, I try. Kaha try, tua hi ka try pet ahin na. Kei ina ka um a, sofa vel a ka ga to mai mai khu cha. Insunga um a, apa um, chate umpi a ka gel chu. Ana hi tha lou chu, ni na. Hi dinga ka ginchat lou chu, ahi le hilou ka het lou pi chu. Tua hi, akom uva abol bol, bolpi khu chate umpi a ka gel chu. Ahi dem, ahilou dem, kong question chu ta. Chate phatpi chu ipi ham? Chate phatpi kiti chu na. Tua na sei pa chu, akeh khat chu, akeh khat na bol ta chu. Ti chu, akichep u le, kicheppi ding, akichep dan uva chu kicheppi ding. Lekha sim u le. Lekha sim u le simpi ding. Na. Ahin la, akeh khat kit chu, kihoupi ding ti chu. Hiche i kihoupi pa chu apoimo na chu ipi ham tia ahile, lunglitna pi u chu chapang ho hi. Lunglit chu, a main point chu lunglitna hi chu. Hahsatna nei teitei u chu. Hahsatna nei teitei u chu la. Hiche lunglitna pa chu ipi doh thei ahile chun, a main pa chu lunglitna plus, a kona hi tilkhouna. A im lou diu, thil a tilkhouna ajil doh diu pa chu, ahung kihonna diu chu, akot kihonna, akot ahonna diu hi chu, lungthim kot akihonna diu hi chu. Tua kihoupi lou in kicheppi mai mai le hen, a lungkot pa chu i hon dih lou ahile chun, i kikah a connection um lou chu. Hiche connection pa chu i dei chu. Connection. Hiche connection cha le nu le pa kikah a connection pa chu, hiche pa chu i mission hi chu. Hiche pa chu um dinga chu, nisih le, nikhat beh hijongle, lekha ga sim khompi ham kahepoi na, phat le chun, a lekha sim pa bou chu focus ding hilou in, tuni ipi na jil uvam, ipi na bol uvam, ipi na neh uvam, koi toh na kichep am, koi toh na kivop am, ti ama hinkho tuni a history pa chu, hiche pa chu minute 5 cha hijongle, chapang chu thanom sot lou chu. A chu ama achom thei pen a, thanom sot lou chu. Achom thei pen a seina dinga chu. Question khat ahi tampi na doh khom ngai chu. Ka jil doh thah khat chu. Nang, ei koma hi chaten abol mai mai thu, a school kai thu asei lou ahile, ei koma akihong lou ti nei chu na. Dih chet. Koi koma kihong am, koi api koma kihong am, apu koma kihong am, ani koma kihong am. Aseina aum kha a ta ahile chun. Itobang nabol vang nang koma kihong lou le, akihong poi ti pa chu. Het thei hi chu na. Het thei. Akihon lou pa chu boi chu. Ahile akihon na dinga chu, tua isei ho chu, ol ol a hin pat ngai hi chu na. Ol a hin pat ngai. Ina uma, pate ho kasei na hi puin, ei jong ana kihi in, ina uma half pant puma sofa chunga, kijam tabang, kijam lou tabang a na. I uma, i lup pha le, i lupna i jot pa chu a umpi a, akisim poi ti pa chu, i sei uva pat a i jil doh thei u hin tin. Pa a um e ti ahile, i pa, a pa khat, insunga mi pa khat, hanin lang te, khangdong ong le. Khangdong ho nong a het diu hin tin. het diu a poimo jo hin tin. Ina i um ai le, i pa ni umpi e, mi pa um e, ti le. Mi pa um chu neokhat he, ta la jep ngai e, ti namba chu na. Mo to a, kijam det du na, keng kah leu a to ho pa chu a kisim poi ti pa chu i jil doh thei u hin tin. A pa a hoi le jing na. Ka hap leng na. Tua na sei banga chun mi khenkhat chu a cha hun pe lou a ama in a umpi. Kichim tang o, tia. Kichim uvin na. A umpi chu. Ava ama ning lang khat a sofa chung khat a kijam a phone khat. A dei kham khat a bol. Game a bol a, ahilou ahile phone a game kichim ham ka he poi tulai khang a chi na. Tulai khang a upa nao lhang ho chi pi chu. Phone ho vel a game kichim. He ding un chu ipi ham tile chapang kiti hi tulai khang a chapang ho hi CC camera hi chu. Ei vet lha jing u na. Ei vet lha jing u chu. Mi nu le mi pa dinga chi thei te na ngai dan nan chu. So, mi nu le mi pa hi chapang ho hi CC camera ti na pa chu ipi ham ti ahile. Mi nu le mi pa hi ei kinep nau hi chu. A idol u ki hi chu. A vetton u ki hi chu. Hichea chu a vetton thei pa u chun, ale a sei tabang a chu eiho, chapang ho chun, amaho sei sei a chu i um ding, amaho chu a dei dei a um ding. Ti pa chu ahin gel phat le hung thang se diu chu. Chomkhat jou phat le hung thang se, hung thang se. Lou thei lou ta chu la na. Lou thei lou ta. Kei lekha nei sim sah sah in uva nahon TV na vet diu. Iti nahon phone a kitham tham in diu, kei jong ka tham um chu la, ka vet um chu la, hung ti di chu. Nela, a sei chat hi ve ta la, lungthim a kipu chu. Sei ta le la. A sei ahile chu. Donbut di ji um ta lou chu. Um ta lou chu. Ti chat. Ema, a sei lou lai sia chu, a sei lou lai sia chu, a sei poi tia neglect di lou chu. A pu nan khat um di, a lunggel a kihong lou khat um di. Kihong lou khat um ta. Hichi phat a chun, hung kikhol, kikhol, kikhol dingin, a chaina teng le, an choi phat le. An choi phat le, koima cha thu a lah ta lou. An choi phat le. Nang hong na choi chu la ti le pi sei ta. A choi phat le room kot a kama na lut thei ta lou di hin chu. Adih chu, chu phat a chun, eiho na i kam i kisih vai vet tho diu ta chu. Chu chu hin na, a point pa chu ka jih kha lou vang an chun, loipan an sei nal mama jing in. Chu chu hin, chi a pat na chu chi question hi hung leng lut, tabang question jat jat hi hung leng lut ahi in. Pu nat um mama jing in, tampi ka mun ei jong i masang sei thei lou ahi in na. Aban le, chate tamjo hi tu khang a hi, ahung len sa ho hi control thei ta lou dei dei a um tampi um in na. Pu nat um mama jing in, chi chu aban phat le, question phat le, ipi jeh a hung kipan ham ti pa chu, tua neocha khat i sei u hin na. Tun aban phat le, in sei u hin tin, tun break chom khat lau tin na. Na, ahile aban a na chi jom u tin, chom khat break i la tau in, tun aban question a pa chun, tu chan a i sei u chu ahile, chate sin di dan le, khoukhah di dan, hil toh, pho, a kibah lou dan na. Ti chungchang, pho chu, pho hil lang jo a i chi diu le, khoukhah lang jo a i chi diu le, chate phatpi pa chu itobang phatpi ham, mo um um chun phatpi ahi poi ti ho chan chu i na sei tauvin na. Ve vel in sei pou tin tun a topic, abul a pat na, abul a ka na sei bang chun chate toh, nu le pa te toh ti abona, huma kan sei diu hin ka ti bang chun tun a topic chom bile khat, chom bile ahi poi in aban pa chu ana chiu tin. Chi chu ipi ham ti le. Tu chan a sei chu chate lang pang ahin tun nu te pa te lang ana sei leu hin. Nu le pa ja ding a kiti in Torah chun na. Thupi khat, thupi Ten Commandment ahin na. Nu le pa ja ding kiti hi itobang ham na. A sei u mo joi joi pa chu ja ham. Mo a mo ja in dem pau lou in dem. Na. Nu le pa ja kiti hi, ja ding kiti pa itobang ham, nu le pa ja ding kiti pa chu, na. Chu a main question hi. Gemara a kisei dan a chu, Gemara Kiddushin na, 13a a kisei dan a chun. Hita sei chu, Gemara. Nu le pa kiti chu, dan toh kikal a chun, ahilou le umchan khanchan hoitah neilou mi Kichu lunghang hang jing, kitom tom jing, ju kham kham jing. Sabbath mang lou. Sabbath ho mang lou. Kidusang poimo sa lou. Thupeh ho ngeh lou. Tabang kikhom ong, kikhom pei lou. Pei lou. Mi thusei min ahil jongle ngai lou. Hitabang nu le pa nei a chu, anu le apa thu amanna ding pha, amanna ding imacha. Imacha. Umlou. Hiche adan pa chun akan kha poi chu. Asei chu ipi ham tile, Torah na sei dan a chun. Exodus na, Exodus bung 20 chang 10 le. Nasei got dan chu, akan kha poi natia le, athu pa chu kan kha lou a nasei in. Nu le pa ja ding kiti chun. Torah in nu le pa sei chu itobang ham nu le pa chu. Pa chu nasei got chu na. Pa kasei got chu ipi ham tile, Exodus a kisei na. Exodus, in a long English a Exodus 20:12 na chu kisei na chu, nanu napa naja bol ding, thusoh pi chu. Alina na, nanu napa naja bol ding, ti chu. Hiche va hin, hou thuhil te in, hop thum a an hop khen u chu. Nami wana ma thi, leiset a, i Pathen tabang hi chu. Ahi. Hele, hiche chu hop thum a, general a hi, hop thum a kihom khen chu. Hiche hop thum chun, hop khat hin, ipi ham atia hile, maaseh, chu maaseh chu boldoh ding, natahsa napuhdoh ding. Ya, anina a chu nalunggil a nagel ding thil hi a, athumna a chu nakamsuh hi chu. Hiche thum ho a kikhai lha chu nu le pa ja bol kiti chu. Okay, okay. Ale, number one ga pan le, natahsa napuhdoh ding ti phat a chun, ipi ipi akan kha am tile thil chi nga ham chi gup ham um in na. Number one a chu, aneh ding naboipi ding. Adon ding naboipi ding. Aneh ding adon ding ta tina. Abana, asil ding, apon sil ding. Chu asil ding asangkhol um chu. Ani la chene abana blanket ho na. Ya, abana alutna ding ti chu. Hoilai a che ding ham, hoilai a lut ding ham, naga holpeh ding. Okay. Hoilai a kona puidoh ngai am, ti chu, hi nang kin hi chu. Neokhat naboipi ngai jeh. Themkhat naboipi ngai jeh. Chu chu nangma natoh hi chu. Hichu chu natahsa in atohdoh ding pa hi chu. Anina a chu nalunggel a kingam pa chu ipi ham tile nalunggel a chu nanu napa chu mi phamo tah hijongle, achung uva hi, athilse bol pau chu nagel ding hilou. Thilpha khat beh anei pau chu, hiche pa chu nagel angai e, ati chu. Athumna a chu kampau. Kampau pa chu ipi ham tile, amaho jumsona ding thu kiti. Ahilou le, amaho kalna ding thu kiti. Amaho thusei pa kal dinga, thu nasei lou hil ding ahi e, ti chu. Hiche cheng thum chu general rule hi chu. Hop thum a kihom na, hop thum a kihom a in seisau hi ana le. Hiche ho jouse chu koi tabang ham ati ahile, Torah ahi ding bang tah a jui pa ahi e ti chu. Thupi ahi. Nasei a pat na chu kajil doh. Tu ape pe na, tu pe pe na kajil doh hin na. Apasuk a chu nanu napa ja bol in. Leiset a namitmu a Pathen tabang hi ti chu na. Sentence ni chu agop khom chu. Ja bol ding toh amitmu a Pathen ahi ngai chu. Nasei tabang chea chu Torah in asei tabang a chon mi khat chu ahi ding bang tah kikhop hon a kikhop ahilou le. Akikhop hon hi kikhom thei tapoi hijongle. Ahi ding dol tah in neokhat aum tah e. Hitabang beh ho chu nu le pa hi chu. Na, ja ding dol tah a ja ding hi chu na. Ahi chu apasuk a pat na kajil hi chu. Anop nop a um khat chu nu le pa hi chu. Ahivang leiset a namitmu a Pathen tabang title chu chang jou lou ta. Chang jou lou. Ahu ti ahile chu nasei tabang chena chu hitabang a um khat chu athu le la, ala lou ding ati a um le. Hithei. Hithei ta. Ijo a isei masat pa chu. Ahivang a chu, ahivang a chu ala lou ding seh seh ahivang a chu. Ani la ahouset ding hal hi nailou. Hi nailou. Ti hi apot chu na. Athusei angai ngai poi ti nai. Athusei jouse chu angai ngai lou. Ahoi ahilou bou angai ding. Mo a isei pa chu athusei ngai ngai lou, ahivang athusei pa chu naga kal ding ti na hilou pi chu. Na kinahpi ding ti phal hi nailou chu na. Nailou, kajep ti chu, jep pa chu. Se na phai hang na chu phal lou chu. Mi khat hijongle. Um chu eiho context a na. Nu le pa jep ngam um hi chu mi. Seimo lou tong lou a. Chu a thun ta tin. Um hi chu mi na. Ahivang hitabang chu, Pathen in, anu le apa jep tapou chu thi ding ahi ti chu. Achom bele kit ta chu. Chu la, hijongle, asei pa chu, lai, kasei nom pa chu ipi ham itile, anu le apa jep tapou ati pa, ahilou le, gaosap tapou ati pa chu, anu le apa, amin vo a, ahivang a chu, koi tabang nu le pa ham asei lou hi chu. Nu le pa hi jeng chu. Nu le pa hi jeng chu. Ahivang chulai a hi, thuhil te in hung hin sao chu. Koi tabang chu na ja ding ham, het ding. Ja hi phat le, het ding chu ipi ham itile, eihon iche khel piu chu ipi ham itile, ja toh thungai pa iche khel u chu. Na? Ja um a, thungai um chu. I be tan, ja um a, i ja jouse chu thu ga kingai thei dih lou chu na. Dih chet, chu chu la. Thungai ti phat le chun, asoh tabang nei chu. Torah in athu ngai na ti lou pi chu. Ja uvin na. Ja uvin ati chu. Ja iti phat le chun respect kipe tu. Respect. Apa in jong acha respect ape ding. Acha in jong apa respect ape ding. Tina hi chu, chu ja na hi chu. Thungai iti phat le chun apa thu thu chu nang a chu, nang chu imacha hita lou. Napa chu aloupi pen hita. Ama thu thu a chu na um ding. Chu kikheh na hi chu. Ahoi lheh jeng in, aphat nung sot tan. A question hi, a topic hi alen in abul a kasei bang a chun, a question hi, 45, 40% bou kichai hi in na. Tuni, tun lha a ding in. Aban, part 2 bol thei le bol tin, bol vang chu kibol gon tin, a question um sa hi jeh chun. A part in ana khen tho jing u tin, hung tam val le i ngai hung ha de na. Tun, loipan tu chan a i sei uva, nu le chate chu neo khat, phat sot hung lut jep in, apoimo jo ahi in, nu le pa poimo poi tina hi poi in, nu le pa hi tun, a question ban pa hi hung le poimo di hin, chipa chu i ha sei man ta pouvin, 50-50 a, poimo a, a question hung kigong ahi in, i chai man ta hih uvin, aban pa le ana jom kit mai u tin, aban le chate a patna, hung le chi kit dan, nu le pa toh ti pa, a khao hung kivei dan pa, i sei u le sotpi hung lut val di hin chipa chu nang ngai din. Tun, tu chan a i jil uva patna, a sei a patna, kei chu le sei be ding ka nei di tapon, aman, a last a dinga, a khum khana dinga, aban pa na vet nom na diu a, a tilkhou na ham ei jong le. Chipa chu sei nom um le, sei sa u tin, chi chu a chaina hi mai in tin na. Het ding chu, nu le pa ni het ding chu, a sei nom chu nu le pa te hi na, ka focus nom chu. Ipi ham tile Hashem in, Pathen in, ei hi, i chate nu le pa dinga ei lhen, ama tah in ei lhen ahin, eini kilhen ahi poi na. Ama chu ka dei, Ten Commandment ahin na. Ama chu kei cha ding ka dei tia ei kilhen hilou pi chu. Pathen ei lhenpi uva, aman ei pi u ahin. Ale i chate ding uva chu a o a het masat pen le a mel het masat pen, a khut a tuh a keng jotna masat pen chu nu le pa kihi chu. Hiche jeh a chun nu le pa chu ga perfect u te tina hilou pi chu. Na, ga bulhing u te tina hilou pi chu, ga bulhing u te tina hi poi. I sei nom u chu ipi ham tia ahile, thu i doh ding tiu le, chate i hil ding tiu le, i het masat ding u chu ipi ham tia ahile, ipi bol leng ka cha hin ka thu angai dem ti pa hi i doh talou ding u. I doh ding u chu ipi ham tia ahile, ipi tile ka chate lunggel ka hethei dem ti pa joh hi i doh cheh ding uvin ka deisah ahi e. Hichan chu ka hin thulhah nom nau ahi e, ka kipah e, ka val a val. Asei chu hoi mama jing in, kei jong ka jildoh tampi um in, kei jong akipan til ka hin che ta, tabang hi ka tha anom in, i na het khah lou beh, i jil khah lou beh, i gel khah lou beh, i boldoh ahoi lang, i na het lou ahoi, i het pa hi ahoi mama jing in. Aban phat le part 2 episode i khen bang u chun, ana ve teitei u tin, aban question chetna sei tam lou a, hung kipan kit chet ding hin tin, abol ding dan, a solution, iti bol ding ham ti pa i sei man tapouvin, apoi lheh jing in, phat ana che tam mama kha jing in ipi jong le, tun lha in i chan chu ana chai u tin, ave jouse, na chung cheh uvin kipa thu ka sei in, keiho lang jan ahi jeh chun, jingkah ana ve ho, jingkah pha, sun ana ve ho, sun pha, jan ana ve ho, mangpha kan bol e, kipah e, toda raba.